Ngisakutshena nje. Ngisakutshena nje mfana womsebenzi. Yabona into engikutshena yona. Unaso isiqiniseko ukuthi izokwazi ukuthi iphinde isebenze le nto yakho, ngoba phela wena wenza amasimba ngokudlulele. Phela Oh, Awenze, uyenze, uyenze. Yabona. Ngoba ngisasho ngifuna ukuqinisa-ke namhlanje. Kaze izosebenza le nto yakho kulokho. Yabona uma ungabaza umuthi wami. Ngifuna umuntu ongabaza umuthi wami mina. Awukwazi ukuthi ngawungabazi, uyakhumbula ukuthi wenzani ngokudlula, wangidini wena wenza le nto. Hawu, sayenza-ke le nto kodwa umuntu ongabaza umuthi wami. Angimthandi umuntu ongabaza umuthi wami. Uzosuka ungasebenzi ubuye ungabaza. Awungethemba ngamanye amazwi. Uzongishaya ngendlela yakho ukuthi manje ngibona ukuthi bengawuthembi. Awenza, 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 awenza. Ungabe uyathula la. Uzongibhedela la. Le nduna untokaji ebekubizelani? Into kwathi wena ungitshela ukuthi kuzomela sibe nomhlangano kusasa. Lo mhlangano la ngiyibone ngiyakuwo mina. Kanti lolu cingo lwakho lwenza nje, oh lakho. Wasigedlemba. Ungikwebha kakhulu phela wena. Siyasebenza la. Busy namafoni. Ngithi mina njengamanje ukuphi? Kukhona uGamtrini lapha ubhizi ungifaka izinto zakhe ngoba kade ngikutshelile wena izolo ukuthi ena kuzomele ngihambe ngiyodlala umgangela nalo mfana kaKhumalo. Ngifuna ukumshaya ngaphinda ngikhohle. Khuleka kuzothi kulishona nje namhlanje uzobe sebaliwe kwabangcweleyo. Wemthelezi. Injalo indaba. Wemthelezi. Ey, awufake le nto. Ufuna ungichazela amangakho futhi. Angeke ngikuchazele mama, ngifuna ukukutshela phela ukuthi isetshenziswa kanjani le nto. Ey, okay, basigedlemba mfethu, ngizodame ngusheka yabona. Uyazi nawe phela ama levels akukho konye. Okay. Yabona-ke Mthelezi. Awuqala uvalele ifoni yakho, uvala kanjani lona? Ah, Beka lapha le nto mfana. Siyasebenza la wona sicofana namafoni, siyosebenza la. Ey, awenza. Ngoba ngisasho, yabona ngoba nginika le nto mfana wamthelezi. Le. Ufuna ukwazi ukuthi naye uye kule nyanga yakho mbumbulu le. Le yangapha ezansi engayazi abayibiza ubani. Umbatho ongagezela. Angazi umbatho oqimbile, umbatho ongagezile angihlangene. Khululeka, akekho lo uhambile ule embumbulu. Ngiyamazi. Zimbi Umuthi wakhe, iy'nsuku zakho. umuthi wakhe. Ngiyawazi ukuthi ukanjani. Awuwona nje lo muthi lo. Mphuphe. Ngitshela ngongqo, yabona ngqo. Awu, Ngoba usho kanje? ngifaka le ndoda le. Yabo le ndoda le, ngifuna uhamba na ungayikhiphi. Yabona mfana wami, ngifuna mfana wami udlalise. Okomkhulu wakho, ayi umkhulu wakho ayishaya induku mfana wami. Awu, kade akuqali ngami ukushaya ikhanda le ndoda. Awu yewe batokoza, ngiyakutshela mina. Lapha iqiniso ubani, awuqagele. Ngitshele phela manje sengiyaboniswa nami. Kwakukhehlelezi umkhulu wami. Ngiyakutshela ngoba ngitshela sukela kudala mina nawe Unaso Savana. isiqiniseko ukuthi ukhehleleza umkhulu wakho? Awu yena nje ungqo. Awumazi ukuthi phela yena-ke sewakhetha ukubhunguka. Awukahle into iyangincenza phela uma usuyi. Phela nakho mfana. Nakho ngizokutshela khona mfana wamthelezi. Oh ya. Funa uthathe induku zakho ekuseni nje kusasa. Hayi kahle wena usungibambezela ngimfuna manje mina lo muntu mina. Usungibambezela wena. Yabo nje bangigqoka. Bambe nje induku angeke ayithemba aze ibone incane athi hayi cha la uzowenza amanga lo mfana. Hayi makusho khanda. Makusho wena ke mfoka Mthelezi ayikho inkinga. Usho kanje? Awuhambe umgoqo umfenqo umenze indaba nencane. Awukahle wena. Awubuqala umqalazela umlahla nkosi. Ngifuna bemlande ngawo lapha engizomshaya khona. Ah lokho gula kuzomlanda ngaloyana. Lo bhuti sibabhanqe. Benza amawele mlahla nkosi. Awuze uyazi ukuthini oGamtree? Ngiyakuzwa lapho. Awuhambe ngoba manje uzosuka ufuna amasi lento yakhe engayifuni. Kanti mina ngisebenza ngabantu abangabazi ama levels. Mana ungaze ngishiye into zami la. Sahamba. Sahamba. Thathe nocingo lwakho la. Hawu. Hayi akuvaleliswa futhi akubonga. Hawu kahle ke uzosengibonga phela mina. Awuhambe. Hey, labo mfana nani labo mfana bamtheza ingqondo buyihamba. Welamula weGamtree awube ngithathe induku zami. Hayibo nithula nithini kodwa Nkosi yami. Ayi Nkosi yami. Izinto ey'ngaka nje esenzakalele kulesi sigodi. Ayi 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 lo nduna nawe utokati uthi uthini ngempela uma kwenza nje? Nami nje ngidideke nje ngiphelile izinto ey'ngaka. Hawu cha usewaphi? Nkosi yami. Ake fanele ngabe kade phela isumela le ndaba lena. Awu kameni manibuka nena unaso isikhathi loyo. Uhlezi Asazi ebhizi. Samvotela phela ngoba nje. Hawu phela. Eyi kodwa eyi nodadewethu-ke yeyi kusamane ukuthula. Hawu yaze yasiphoxa ingane kamama. Hey ngisasho-ke ke Eyi, induna yalesi Cha ngeke hayi umntakamama. Hayi hayi ingcolile nje. Kwakuba kuzophinde ukuthi ikhaya liyaduba nje uhambe uyokipita pho kukho konke. Hayi bo wena waxilanga kule ndaba inkinga yakho. Cha ngabe ngezwe ukuthi mhlawumbe wahamba wayofuna Hayi, hayi, umsebenzi. hayi, hayi, hayi. Endodeni pho engamkhiphelanga ngisho iqhude ngeke likikilizayo. Ahawu. Hayi sothula phela ngoba phela vele Hayi, siyazi hayi. ukuthi awufuni. Kumele alande nje ngeke phela ngeke kumele alande nje. Kwana ndoda nje lo wawuyifuna nje vele wagcina ungayithola. Hhayi akusho lutho lokho mina ngisekho lapho wemntakamama ngisekho lapho. Khulumela udadewethu ukuthi kumele alande ngeke. Kodwa wena wayixaka kangaka yini? Hawu, ukuthi uyasihlaza. Sewumndeni olunge kanjena kodwa Ulandela bakithi. inhliziyo bakwethu. Hayi kodwa nami Inhliziyo ngiyayisaphotha kodwa. Hayi cha. Uyamsapotha vele uyamthanda wena. Yonke into ayishoyo Ngiyamthanda uyamsapotha. vele, ngiyamthanda. Hawu kodwa Inkinga ukuthi nje hayi. ayokipita. Kukho ukukipita. Eh bafo. Hey wayetalile make liqhawe bafo. Hey kwakuliqhawe mfowethu liqhawe uyalati liqhawe bafo. Awenzezi. Hey yani mancoko yabo nje mangibe kuhlezi kumnanzi kuhlekwa. Manje uyehluka benovusa umuzi. Yahlupha naye. Baba, Yini manje wena? Yini? Mfana Buthelezi lapha Akuthe zenzeni manje? ukushabe impama uthi ufuna ikudude kude nawe. Awuvuma nawe. Ufunani? Ikudude kude. Hayi bo ziphi zami. Kude kude manje bafo. Ukhulule ufuna siye sobabili. Uyamiyeka nawo. Angimye ngiyakhona manje ziphi zami. Sakhona ke manje. Enteni wena? Hayi sala masala sala sala hamba nenkinga ngane. Manje umoya yini? Hey Mkwanazi. Ngiyawathola phela lamaphara umqondo wakho. Ya, kusasa ngifuna ungilethele wona la esiteshini eMpangeni. Eyibonekile kakhulu labafana. Ngifuna ungiphathele ubufakazi obuqanda ikhanda ngoba kusasa nje ekuseni kumele sivukele kubona ekhaya lamasango kaSigonyela. Kancane nje. Ngena. Awu, kade nisithole naphile ndoda. Ngakusiza. Manje ndoda bengize lapha phela ngokuzokuchazela ngale ndaba besiye saxoxa ngaphambilini yabo. Hawu. Umphongolo uvulile ungicobelele nje. Ya, ngiyakuzwa ndoda. Manje phela sithole ndoda ngakithi kunesimo la asikho sihle. Induna lena yangasesigodini sangakithi ithi ifuna umhlangano. Hlangana. Ithi mema umhlangano kusasa ngo-10. Manje kulo mhlangano ndoda bengibona ukuthi kuzobe kukhona bonke labafana abagilele umkhuba le eyenzakala la esigodini sangakithi. Into kanje. Ya, induna ngakithi leyo. Ya manje ibithi umhlangano uzobe ungo-10. Cabanga ukuthi nabo labafana laba bazobe bekhona bababuthibisi. Ya, ngibona kumele sibabambe impela nje ekuseni ngey'khathi. Kodwa mina into ebengisiza into engifuna ukuthi ungisize ngayo ukuthi uma usulapha ungabi nokuthi lokho unjikajika ngoba kuzoba sengathi vele thina nawe mina nawe sidlalile kanti nje akuyilutho ngoba sisizane nje akumele kube khona abaziyo. Dinga ukuthi-ke kusasa ufike ngey'ntatha. Ya. Kuzomele ngihlanganise amadoda. Kuseyimpondo zankomo nje. Sifike sikhalise amasongo akaSigonyela. Kuyobe sekulunga lapho. Lex Nor. Ubuthelezi wakujwayela lapha Buthelezi. Uyofuna Buthelezi. Umthetho wakho wena mfana wakaKhumalo. Uzuyibona uyindoda. Ngizothi ukuthi usondele ngapha. Uye kulokhu uyiluzisa uzenza ngathi awungiboni. Ungijwayela wena. Umthetho wakho ndoda yamadoda ucabanga ukuthi sonke lesizwe lesi sakini. Salethile sizwe lesi. Ihlangene ke namhlanje nkabi yami. Impela. Uyabona ukuthi kushaya umoya. Ya, Akekho umuntu nawe. ozosilamula. Kumnandi uyahleka. Ngiyakubona uphathe nobhokolodi ukukhola amagwala. Lutho umntanami lolu bhoko lolu ngalishiyelwa yikhehle lashaya ikhehla lakho kukube empini. Awukahle. Kuthiwa gqoka inqweba wena. Awunayo igqokela inqweba. Cha phela mina ngivuthiwe ngingona ngaphekwa. Ngisaphekwa futhi namanje. Mawupheke fama wayigqokela inqweba. Oh, usho ukuthi njengamanje wena ungakwazi ukumelana nami ungayigqokile le nqweba. Ngakumela ngakhulwa yini. Hawu uzokuthini wemfo wakhumalo. Ungakhulumi ngazuthi ukhulumisa okwebhimbi ibhimbi elikhuluma ngathi liyangengeza. Ikhiphe le nqweba yakho. Athi lapho khipha nkabi yami. Ukukhombisa ukuthi mina ngubani. Noma uzokhipha ya. Khululeka. Akube kuyikhipha nkabi yami njengamanje. Kunjani? Ha? Uyadliwa kini lokhu? Uyabona wemfo kaKhumalo sonke lesizwe sobaba mkhulu sibusa kuphi koButhelezi koShembe. Ayikho Ongqangalelo masungijuma. Masungijuma. Ukujuma kwani? Masungijuma. Akukho ukujuma okukubuyisayo. Masungijuma. Ukujuma okunjalo okubuyisayo. Hayibo. Ukujuma ukufa akukho okunye ukujuma okudlula ukufa ngikutshela mina. Hawu qala ubone. Ngikushonele la namhlanje bazokulanda ngomlahla nkosi. Ngikutshela. Awukhohlwe. Awuthi ngikunike ithuba. Juma la nje. Hayi ukujuma mfowethu, ujuma kukodwa empilweni ukufa. Wakunika ikhanda olisuka kuhlole ikhanda. Siyalanda ibhala, siyalanda ibhala. Siyalanda ibhala. Iyo.